This is Louis on the mic. Ẹ̀yàn mi, mo fẹ́ jáin sí, mo fẹ́ jáin sí o. Ṣé mo lóríire yẹn? Ṣé mo lóríire yẹn? Ọlọ́jọ́ ibi òní o. Ẹyẹ òfófó kan ló fi tó mi létí o. Ẹ̀yàn mi, mo fẹ́ jáin sí o. Ẹjẹ̀ ń jáin sí. Ọmọlá, ọmọlá ni. Ọmọ ológo tó yàtọ̀ ni. Ọmọ tó gbà yìí tó gbẹ̀yẹ ni o ṣe ti já sí. Abẹ́ ti já sí. Ẹ̀yin ará mi, mo fẹ́ jáin sí. Mo fẹ́ jáin sí o. Ṣé mo lóríire yẹn? Ṣé mo lóríire yẹn? Ọlọ́jọ́ ibi òní o. Ẹyẹ òfófó kan ló fi tó mi létí o. Ẹ̀yin ará mi, mo fẹ́ jáin sí o. Ẹjẹ̀ ń jáin sí. Àwọn eléyìí unique gan o. Àwọn eléyìí distinct gan. Wọ́n yàtọ̀ gan. Bọ̀bọ̀ yẹn yàtọ̀ lé ní ọjẹ́ ti já sí. Abẹ́ ti já sí. Ẹ̀yin ará mi, mo fẹ́ jáin sí. Mo fẹ́ jáin sí o. Ṣé mo lóríire yẹn? Ṣé mo lóríire yẹn? Ọlọ́jọ́ ibi òní o. Ẹyẹ òfófó kan ló fi tó mi létí o. Ẹ̀yin ará mi, mo fẹ́ jáin sí o. Ẹjẹ̀ ń jáin sí. Ẹjẹ̀ ń jáin sí. Adékunlé Akálà ni. Ẹjẹ̀ ń jáin sí. Adékunlé Akálà ni. Ẹ ti já sí. Ẹ ti já sí. Ẹ ti já sí. Ẹ̀yin ará mi, mo fẹ́ jáin sí. Mo fẹ́ jáin sí. Ṣé mo lóríire yẹn? Ṣé mo lóríire yẹn? Ọlọ́jọ́ ibi òní o. Ẹyẹ òfófó kan ló fi tó mi létí o. Ẹ̀yin ará mi, mo fẹ́ jáin sí. Don't forget to like this video and subscribe to the channel. This is Louis on the mic.